Parakaleo 1, episode 7, tanü onükji chiyungtsü ta nung jembitsü merangtsü. Tamentet atema Tsüngrem o ka yamai azünger. Lipok tapu 1 tukong 27. Aser Kibuba Tsüngremi ashi, alima nung aliba, tejang atangba süngolio ajak aser süngjang atangba süngdonglidong ajak ni nenok nem agütsür, nenok asoshi itemji chiyungtsü alitsü. Lipok nung Tsüngremi asenok meimchir aser kechisarena taküm aliba ajak yanglur mezüngbuba nung chiyungtsü agütsüba asenoki angur. Süshia masü, rongsen masü, talidaka masü, saka chiyungtsü agütsübaji angur. Aser yamaji tsüngküm mungbo shia Tsüngremi chiyungtsü tapu balala adokdakjia chiyungdaktsüba asenoki angur. Aser küm bilem nung ali nung ya adokba süngjang lijang süngolemba chiyungtsü ajak ya teti kasa dang ali nungbo asenoki mechiyungnütsü südi. Saka Tsüngremi yamaji tsüngküm mungbo melentepa tenji külemi chiyungtsü tapu balala asenok nem meyuatsüba asenoki angur. Taküm aliba atema tongtibang aika lir, tongtibang rongnung asemji, mopung, tzü aser chiyungtsü. Anungji ni tanü chiyungtsü onük nungji lemsateptsü. Chiyungtsü ta asüdang aji food science ata food technology ata onük tulu lir saka itemji masü. Saka asenok taküm anogoshia aliba taküm sütba chiyungtsü indang lemsateptsü merangtsü. Chiyungtsü ta süra ibaji süngolemba, aonsütsü, süngjang lijang aser shiruru nung yanguba temji asenoki chiyungtsü ta asübaji meteta lir. Aser kechiba asenoki chiyungtsü chiyunger ta süra asenok taküm alitsü atema, taküm aliba dang masü saka anema alitsüla. Aser ano chiyungtsü ajiba nungji asenok jangratem ka lir. Ta item jagi tapu balala asenok taküm nung ajangzüktsü atema chiyungba asenoki angur. Anungji chiyungbaji taküm aliba dang masü saka anema alitsübaji kanga tongtibang ta asenoki angateti. Tanü lima nung chiyungtsü akaba aser makaba khuret aika lir. Akabaji, chiyungtsü akabaji asenoki reprangdangra, tanü asenok aliba lima ya chiyungtsü talubosa aliba lima ka nung alir. Supermarket ta nungi asenoki footpath lenmang nung ayokba chiyungtsü tapu aika angur, farm balala nungi, aloyimba tulu nungi asenoki kima nung kitchen garden nung ya adokba asenoki angur. Aser yamaji chiyungtsü tapu aika ano machine nung, yamaji factory nung yanglua aruba aser tanü asenoki tanü pezüka chiyungba item tapu aika angur. Külen yamaji chiyungtsü tapu aika asenoki chir mechima angudang, iba yagi tali chiyungba akümer aser iba yagi temang tali chizükba mesüra temang reta akümba khuretja lir. Tashi sadangba agi tanü lima nung chiyungtsü aser temang anema aliba nung nüngdaka ta asübaji akidang nungi kanga tongtibangba ta lemsateper. WHO ajanga shiba agi asenok meimchir ya 250 tashidakji timba ka chiyungtsü timi majiba aser tali ajiba nungi adokba lir ta lemsatepa angutsü. Külen chiyungtsü makaba agi chiyungtsü agi timtembaji asenoki reprangra tang alima nung ya million 690, aji 100 shilem nung nisung tuko ta asütsü. Iba alima nung ya chi mechiyungi mejang aora ta asüba asenoki angur. Külen kar tali chiyungba agi, tali akaba agi, yamaji khuret kar makaba agi timtem. Alima nung ya 100 shilem nung neterji, aluyimer, tilala aluyimer, mesüra shiruru metsür, aser yamaji angupurtemi iba ya adokdaktsür. Saka item jang chiyungtsü makai timatemba telokjibo lir. Aser item ajakji reprangdangra tanü alima nung chiyungtsü anepalobayen yimsüsür nungi mesüra takartemi kari dang item ajakji tashi yur yamaji lokti tuluba timatemba ka asenoki angur. Külen, kechiba asenoki chiyungtsü achir, chiyungtsü koma asenoki shimer ta süra, mezüngbuba nung asenoki chiyungtsüji asen tepang dang anangba chiyongtsü aiben chiyonger aser ibaji tanang aser temoa aliba chiyongtsü asenoki chiyongner aser ibaji asenok tanü keta aruba asenoki angutsü. Tanabuba nung asenoki chiyongtsü shimbaji asenok favorite ta aser na asenoki jangraba chiyongtsü ka lir. Ibaji asenoki, ibaji nang chiner, tangabo mechiner ta asüba. Aser iba nungjagi aiben taliji ajemtoba khurettemji asenoki angur. Külen tenükdang ajungba chiyongtsü asenoki shimer. Aser tanü alima nung companytem balalai tenükdang ajungba jangratemtsü tapu aika yangluteta advertisement nung angur aser itemji asenoki tenük agi ajungbaji chi ajemba angur. Külen asenoki tanü lima nung ano kanga dang mela mela nang benarua chiyongba taputem lir aser ibaji fast food tata, ready to eat tata, na kechisar na anguba itemji külen reprangra item chiyongtsüba nungji temang atema timtem lir ta asüba asenoki meteta lir. Tanü asenoki tsüngkümongbo shitak masüba nung anguba chiyongtsü tapu aika angur. Asen lima nung manguba chiyongtsü aika angur. Saka science tem ya shiba agi chiyongtsütem timba ka yamaji anogo shiba amaji temang nung agitsüba nüngdaktemji samaora ta asür. Noklang shilem nung 15 nungi tukur, 75 tashi asenoki achiba chiyongtsütem ya hapta ka shi nungbo samaora ta asü. Yamaji anogo aser ita ta si aodangjibo asen temang nung aliba chiyongtsü nüngdakba dang nungi ibaji meraksa yutsü mozü nokba jagi asenok temang nung timtem agütsür ta asenoki idakji lesson angur. Anungji asen lima nung manguba aser yamaji tanga adokba chiyongtsü masü sür nung unseason ta asüba chiyongtsü adokdaktsüba jagi aji mozü noka aser ibaji meraksadaktsütsü atema inyakbaji asenok atema temang nungbo timtem lir ta sayur. Anungji tanü idaki ni shinabaji asenoki asen chiyongtsü achiba ya Tsüngremi tsüngkümongbo shia chiyongtsü balala asenok nem adoktsüba amaji ibaji chiyongtsüla aser iba nungji aji temang nung aketba asenok tsüngkümongbo melenshiba ama ya asenok temang nunga yamaji temang melenshir iba den apetji Tsüngremi asenok nem tsüngkümongbo shia chiyongtsü balala agütsür. Ano ibaji chiyongbaji rongsen lenmang nunga temelaba asür. Aser yamaji temang atema tajungba asür ta asübaji asenoki meteta lir. Asenoki pangpetsa ni iba songjang lijang dang chimia ibaji o mechiner, iba chiyongtsü o chiner, iba ya o mechiner ta asür. Aser asenok kü iben jembibaji pelung yabo na sükwang adok tajungba, naring ya lemlua aji tajungba ta sa jembi. Saka Tsüngremi asen temang atema koba nüngdak ibaji ta renemja lir ta asenoki angatettsüla. Ni küm bilem nung, ni iba yabo mechiner, iba chiyongtsü yabo mechiner ta asüba ya, chiyongtsü jagiang, pa nem yabo mechidaktsünüba ya ta asübaji. Taku tasen tanang ajakji asenok temang nung nüngdak. Anungji tsüngkümongbo shia Tsüngremi aonsotsü süngjang lijang kechisar na asenok nem moatsü lir, iba yabo terarabo sa chitsüla. Aser iba jagi asenok temang nung tashidaktsür. Asenoki Laishiba nung meteta lir, asenok takümji Tsüngrem tenlaki. Anungji Tsüngrem tenlakibaji anema yutsütsübaji asenoki kanga dang tongtibang. Ashiba ama Tsüngremi tesüngmangtsüka tetenzük nung asenok nem chiyongtsü agütsübaji, tsüngkümongbo shia chiyongtsü tapu balala moatsü. Aser ibaji asenok temang tsüngkümongbo melenshiba den melenshi aodangji tapet atema agütsüba lir. Anungji temeim atiantutem, Tsüngremi moatsüba chiyongtsü koba season chiyongtsü, na, koba mapang nung koba adoker ibaji taku tasen tanang yabo ajung majung ta masü saka akok tashi ajakji terarabo aji nung asenok atema temang atema temoatsü tajung asütsü aser rongsen lenmang nunga temoatsü asütsü. Anungji tanabuba walem nung chiyongtsüba nungji asenoki asen lima nung aliba chiyongtsü koda chitsü aser koda ano ya ser atema preserve asütsü iba indangji lemsateptsü. Ngia tadi Tsüngremi tangashir ajak moajak.